Endywia, właściwości, przepisy. Co to jest endywia? Endywia jednoroczne warzywo należące do rodziny astrowatych. Jej część jadalna jest rozeta liściowa. W Polsce uprawiane są dwie odmiany endywii, endywia kedzierzawa oraz eskariola paryska. Ta pierwsza pochodzi z Francji. Ma zielone liście, które są silnie powycinane i mają zapkowane brzegi. Jest delikatniejsza niż eskariola, która ma bardziej żółto-zielone liście o nieregularnych brzegach. Endywia ma gorzki, pikantny smak. Zawiera więcej witamin i składników mineralnych niż salata. Warzywo najlepiej owinąć w wilgotną ściereczkę i przechowywać w lodówce. 1. Endywia, właściwości endywia, tak jak inne liściaste warzywa tego typu, jest szczególnie bogata w witaminę K. Wpływa ona na proces krzepnięcia krwi oraz na gospodarkę wapniową i potas. Bierze udział m.in. w przewodzeniu impulsów nerwowych oraz aktywuje wiele enzymów. Zawiera również pewne ilości witamin np. z grupy B oraz składników mineralnych, takich jak wapń czy magnez. Jednak endywia nie jest znaczącym źródłem tych substancji czynnych. Warzywo jest także źródłem laktonów skwiterpenowych, intybiny. Działa ona żółciotwórczo, wspomagając pracę wątroby. Ponadto zapobiega działaniu cytotoksycznemu niektórych leków. Inna substancja jest inulina. Jest to rozpuszczalna frakcja błonnika pokarmowego. Należy do prebiotyków, czyli stanowi pożywkę dla probiotycznych bakterii jelitowych. Pośrednio wpływa na prawidłowe funkcjonowanie m.in. układu immunologicznego jelit. Endywia zawiera także antyoksydanty, takie jak kwas chlorogenowy, kwas dikawoilochinowy, kwercytynę i kemferol, które odznaczają się wysokim potencjałem przeciwutleniającym. Antyoksydacyjne działanie zmniejsza ryzyko wystąpienia choroby nowotworowej i chorób układu sercowo-naczyniowego. 1. Endywia, cena. Gdzie kupić warzywo można kupić w większości zieleniaków i w większych sklepach spożywczych. Często jest składnikiem tzw. X-ów salatkowych. Cena w zależności od sezonu oraz sklepu to 3,5 do 4 zł za główkę. Endywia, przepisy najczęściej spożywana jest na surowo w postaci salatek. Ze względu na smak komponuje się najlepiej z orzechami albo ostrymi serami. Poniżej umieszczono kilka propozycji potraw z endywia. Salatka z czerwonej fasoli i endywii. Składniki: 1 puszka czerwonej fasoli, 1 duża garść endywii, 5 ogórków malosolnych, 1/2 sera camembert, 1/2 paczka koperku, 1 łyżka majonezu, 1 łyżka jogurtu, sól, pieprz. Sposób przygotowania: opłukać fasolę, podbieżaca woda. Przesypać do miski. Dodać posiekany koperek, pocięta endywie, pokrojone w kostkę ser i ogórek, jogurt, majonez i przyprawy. Wymieszać. 2. Rozwin endywia duszona. Składniki: główka endywii, 4 fileciki anchowies, 1 szalotka, 2 zapki czosnku, 3 lyżki rodzynek, 2 lyżki orzechów piniowych, 4 lyżki oliwy, sól, pieprz. Sposób przygotowania: umyć endywie, podbieżaca woda. Posiekać na paski o szerokości około 2 cm. Szalotkę i czosnek obrać i drobno posiekać. Do rondla wlać oliwę. Dodać posiekana szalotkę i czosnek, posolić i zeszklić. Rodzynki zalać wrzatkiem i odstawić na 3 minuty. Odsaczyć. Rybę odsaczyć z zalewy i pokroić na mniejsze części. W rondelku podprażyć orzechy. Dodać rodzynki i anchowies. Dusić około 3 minut. W osobnym rondelku wrzucić endywie, posolić i skroplić 3 łyżkami wody. Przykryć i dusić kilka minut, aż zmięknie. Przenieść endywie do reszty składników. Wymieszać i zostawić na małym ogniu na 4 minuty. Pod koniec dodać świeżo zmielony pieprz. 3. Rozwin zupa krem z zielonej salaty. Składniki: 1 główka salaty maslowej,